Mālō hoʻomou lelei pea mālō ʻetau maʻu ki he ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Ko e ʻaho 21 eni ʻo Tīsema 2021. Pea ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu ki he polokalama Feʻunu Koula ki he ʻaho ni. Ko ʻetau Feʻunu Koula ki he ʻaho ni ʻoku toʻo mai ia pē mei heʻetau paloveape faka-Tonga. Ko e paloveape ʻoku pehē: Kai ai pē manu vaivai ʻi he fāngota ʻa e lulutai. Ko e lulutai ko e faʻahinga manupuna lalahi ʻaupito eni. Pea ko e taimi pē ko ē ʻoku fāngota ai e lulutai, ko e ika lalahi pē ʻoku ne kai. Ka ʻoku faʻa ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ia ʻoku siʻi lavenoa ai pē mo e fanga kiʻi ika iiki ia ʻoku kau mo nautolu ia hono kai he taimi ʻoku fāngota ai e lulutai. Ka ko hono moʻoni naʻe ʻikai loto e lulutai ia ki ai. Naʻe taumuʻa pē lulutai ia ki he ika lalahi. ʻA ia ko e ʻuhinga e paloveape ko eni, ko ha taha ʻoku ne fai ha ngāue ha feituʻu, pea siʻi lavea noa ai, pe kai vevela noaʻia ai, pe siʻi mate ai ʻa e masiva pe ko e vaivai. Ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻomai ai ʻa e paloveape ko eni, he ʻoku lahi ʻa e maʻu ia ʻo pehē ko e ʻuhinga e paloveape ko eni ko e lave monū ai pē vaivai mo e masiva ʻi he ngāue ʻa e mālohi. Ka ʻoku ou loto pē ke fakatonutonu ʻa e maʻu ko ia. Ko e ʻuhinga e paloveape ia ko eni, ko e siʻi vevela ai pē, siʻi mate noaʻia ai pē ʻa e nima vaivai ʻi he ngāue ʻa e nima mālohi. ʻA ia ʻoku ʻuhinga pē eni ia ke siʻi mate noaʻia e fanga kiʻi ika iiki ʻi he taimi ʻoku fāngota ai ʻa e lulutai. Taumuʻa pē lulutai ia ki he ika lalahi. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ne folofua ai e ika lalahi pea siʻi folofua ai pē mo e fanga kiʻi ika iiki ia. ʻIkai ke loto lulutai ia ki ai. Kae kehe, ko ʻetau Feʻunu Koula ia ki he ʻaho ni: Kai ai pē manu vaivai ʻi he fāngota ʻa e lulutai. Siʻi lavea noa ai pē vaivai ʻi he ngāue ʻa e mālohi. Kapau ʻoku ke manako ki he ngaahi talanoa pea mo e ngaahi pōtatala ʻoku fakahoko atu pē mei he sēnolo ni, pea ke toki fakamolemole ʻo subscribe mai ki he sēnolo. Ka mou meʻa ā.